sambah kami puhunkan. Hiasan sambuah bidodari, jauah bajalan kini lah sampai. Calon marapulai sarato jo rombongan lah tibo di tampek nan ko kini. Gagah iko malah urang nan datang, gamanglah kami nak manarimo. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami adokan siriah langkok dalam carano. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, sadah sacupuak mintak dipalih, gambia sabuah mintak dipipih, sinan ka tando putiah hati. Rangsiak di Koto Lalai, hiliakan aia ka muaro, kamudian babaliak indak. Kok banyak siriah di balai, saketek dalam carano, rila jo maaf, mohon barikan. Badak tangah halaman, dijuluak jo kayu jati, usah lamo tagak di halaman, iko cibuak, basuahlah kaki. Alhamdulillah panyudahi, jo bareh kunik kami manyambuik, tandonyo suko di dalam hati. Untuk itu selanjutnya, penyerahan seserahan secara simbolis dari perwakilan keluarga calon pengantin pria kepada perwakilan keluarga calon pengantin wanita. Kami silakan. Silakan bersalaman di atas box. Selanjutnya, sebagai rasa penghormatan kami, kami silakan orang tua dari calon anak daro untuk menyalami calon menantu dan juga calon besan. Kami silakan. Baa nan kini nangko dek pihak calon marapulai nan alah datang. Usah lamo tagak di halaman, ayunlah langkah, pintu alah kami bukak leba. Sakian sambah dari kami. Melangkahlah menuju di mana tempat upacara akad nikah akan dilangsungkan. Kami silahkan. Ayah barisan kedua dengan Bunda. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kasah ambun kasah bilodo, batanti bajaik tapi baturang jo padang sirah, lah tahampai di sandaran. Mintak ampun ambo ka pangulu, nan salirik duduak di tapi, nan saedaran ado ka tangah, rila jo maaf mohon barikan. Anak itiak ateh dalimo, anak alang dalam balukah, kaciak nan indak tapuji namo, gadang nan indak bahimbaukan gala. Palumpuah batang malapari, pucuak manimpo aka jumbai, dibaok nak rang ka batipuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukanlah ambo tahu jo pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Indak basibak jo basisi, indak bainggo jo babateh. Manolah angku-angku niniak mamak, nan gadang basa batuah, musek jalo pumpunan ikan, rajo di alam Minangkabau. Kapari tampaik rang batanyo, sandaran sanak jo kamanakan, ka pulang tampaik baburito. Alim ulama jo imam katik, angku-angku cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, sarato kaum ibu nan budiman, limpapeh rumah nan gadang, bundo kanduang rang himbaukan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya kami silahkan kepada pihak keluarga membawa calon pengantin wanita menuju ke tempat akad nikah dilaksanakan. صلاة الله والسلام على من أحيا القرآن. صلاة الله والسلام على من أحيا القرآن وأهله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Hari ini atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yesi dan Firman dipertemukan untuk menempuh hidup baru, berlayar dalam mahligai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ibu, beliau wanita yang begitu hebat. Doa-doa yang beliau langitkan untuk anak-anak tercinta adalah senjata yang paling ampuh. Begitu tulus memberikan kasih sayangnya. Rasakan tangan halus lembut inilah yang waktu kecil selalu menyapih, menggendong di dalam membesarkan Yesi dan Firman. Yakinlah, sebagai seorang anak, kita takkan pernah mampu membalas jasa-jasa keduanya. Peluklah beliau, Yesi dan Firman. Rasakanlah dekapan hangat ibunda tercinta. Berpindahlah ke hadapan beliau. Ayah adalah sosok laki-laki yang begitu kuat, begitu tangguh, rela bekerja keras untuk anak-anaknya bisa sukses, berhasil meraih cita-cita. Firman, panjatkanlah doa untuk ayahanda tercinta yang sudah berpulang ke rahmatullah. Berbisiklah Uda kepada adinda tercinta yang insya Allah sesaat lagi akan berpindah kewajibannya dari tangan ayah kepada tangan suami tercinta. Doa restu dari ayah, ibu, serta keluarga adalah hal yang utama mereka harapkan. Dari kedua pengantin, saksi dari pihak pengantin wanita, Bapak Edwin Putra, SH, MM. Berkenan Bapak menempati tempat duduk yang sudah tersedia. Kemudian saksi dari pihak pengantin pria adalah Bapak Firdaus. Berkenan juga Bapak menempati tempat duduk yang sudah tersedia. Kemudian wali nikah adalah ayah kandung dari Yesi Juwita, Bapak Nasrul. Silakan ayah menempati tempat duduk berhadapan dengan calon menantu. Kemudian juga kami undang Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pauh, Kota Padang, yang terhormat Bapak Zil Adrius, kami silakan menempati tempat duduk yang sudah tersedia. Alhamdulillahilladzi anzala sakinah fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati, niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama cadiak pandai, pemuka-pemuka masyarakat, ibu-ibu, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Yang kami muliakan, kedua orang tua calon pengantin dan dua orang saksi. Pada hari ini, Minggu, 14 April 2024, insya Allah akan kita langsungkan pernikahan antara Firmansyah dengan Yesi Juwita. Yang akan menjadi wali nikah adalah ayah kandung. Sebelum ijab kabul dilaksanakan di depan saksi dan kita bersama, saya ingin dulu bertanya kepada kedua calon mempelai. Pertama, kepada Firmansyah. Firman, nikah kini ko dipaso urang atau memang lai keinginan surang? Lai siap Firman menjadi seorang suami yang soleh? Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaihi. Wa atubu ilaihi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula La haula wa la quwwata wa la quwwata illa billahil illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum binafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Firmansyah. Ya, ya, Pak. Aku nikahkan Yesi Juita, anak kandungku, kepada engkau dengan mahar 10 gram emas tunai. Aku terima. Wahai Firmansyah, aku nikahkan anak kandungku, Yesi Juita, kepada engkau dengan mahar 10 gram emas tunai. Aku terima nikah Yesi Juita, anak kandung Bapak, dengan maharnya 10 gram emas tunai. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a. Sesudah akad nikah ini, saya, Firmansyah, berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya bernama Yesi Juita dengan baik menurut ajaran agama Islam. Selanjutnya, saya membaca sifat taklif atas diri saya ini sebagai berikut. Sewaktu-waktu saya, satu, meninggalkan istri saya 2 tahun berturut-turut. Dua, atau saya tidak memberi nafkah wajib kepada 3 bulan lamanya. Tiga, atau saya menyakiti badan jasmani istri saya. Empat, atau saya membiarkan, tidak mempedulikan istri saya 6 bulan atau lebih, kemudian istri saya tidak redho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, dan pengaduan dibenarkan serta diterima oleh pengadilan agama, pengadilan tersebut, dan istri saya membayar uang sebesar 10.000 rupiah sebagai iwad pengganti kepada saya, maka jatuhlah talak saya atau kepadanya. Talak saya satu kepadanya. Pada pengadilan tersebut saya kuasakan untuk menerima uang iwad itu dan kemudian menyerahkan kepada Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Islam untuk keperluan ibadah sosial. 14 April 2024, saya yang menyatakan suami Firmansyah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Keberkahan untuk dirimu, bagi dirimu, untukmu berdua. Disatukan engkau berdua dalam kebaikan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Dirimu untuk dirinya, dan dirinya untuk dirimu selamanya, dalam kasihnya, dalam cintanya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم سلطانك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. والحمد لله رب العالمين. Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala Insan tak berdaya saat dusta mampir bertakhta. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh darinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku.